ngaˬ hui chaw ciˍ chaw cuˇ ve awˬ lawn, sheh ngaˬ hui shaˉ caˆ kuˬ meuˇ sheuˆ ve awˬ lawn teˇ lawn k'awꞈ shiˍ k'awꞈ ka la shaˍ le. Ngaˬ hui shaˉ caˆ kuˬ meuˇ sheuˆ k'oˆ ve nyi miˬ ma teˇ peˆ vaˆ, sheh teˇ hkui htaˇ miˬ ma bon yaˇ shiˉ yaˇ caꞈ, k'awꞈ yaˇ sha yaˇ caꞈ, peuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha geh kanˇ paˆ g'a taˍ ve yoˬ, te g'a taˍ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ Shaˍ pa nuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ce. Shaˍ pa nuˇ yawˇ lehˬ yawˇ peuˬ haˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ paˍ k'oˆ daꞈ ve yoˬ ce. Awˬ viˉ paˍ k'oˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ k'awꞈ miˬ k'awꞈ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ hpaꞈ miˬ hpaꞈ shehˍ hpaˇ tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ ce. Mvuhˇ maˬ taˇ g'awˬ daꞈ, taˇ g'awˬ daꞈ. A shu a lawˉ peuˬ gaˇ k'o chi nawˬ ve meh taˇ tiꞈ chi tuˬ tiˇ daꞈ nyi, a shu ve awˬ veˆ veˆ k'o chi ve peuˬ haꞈ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Chi hk'e k'oˆ piˇ leh, tuˬ leh tiꞈ daꞈ taˉ ve yoˬ ce. Tuˬ leh tiꞈ daꞈ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍ pa nuˇ chi yawˇ teˇ naꞈ ca hk'awˇ jaˇ nyi ve yoˬ ce. Ca hk'awˇ jaˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ caˆ kuˬ meuˇ sheuˆ ve awˬ veˆ taˍ laˇ ve pa taw leh, chi pa taw leh awˬ hk'e te k'o yawˇ chehˇ leh, shu ve aꞈ nehˉ taˉ leh, mvuhˇ htiˇ g'a htaˇ, shaˉ caˆ kuˬ meuˇ sheuˆ awˬ viˉ paˍ ca k'awꞈ nawˬ e ve yoˬ ce. Yawˇ ca k'awꞈ nawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ viˉ paˍ awˬ ca nyi ve naˉ, meh tuˬ tiꞈ yaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve leh, k'oˆ leh ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ viˉ-oˬ, ngaˬ ve aꞈ veˆ ve law chi hk'e k'oˆ leh, laꞈ hta leh pawehˇ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ ve aꞈ chehˇ a ve awˬ tcuhˇ k'awꞈ tawˆ la ve, k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ ve aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ la tuˬ ve maˇ cawˬ mehˉ a laˇ ve law ce. Chi hk'e pa taw leh nawˬ a viˉ ve chehˇ ve law hk'e k'oˆ piˇ a leh, choˬ kaˬ hawˉ, awˬ viˉ-oˬ, chi hk'e pa taw leh hk'e te k'o, te maˇ g'a-oˬ, te maˇ g'a-oˬ. Hk'e k'o te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ kaꞈ chi teˇ kaꞈ chi ve awˬ, haˍ paˇ leh haˍ hpaꞈ shaˉ awˬ kaꞈ chi ngaˬ ve te yaꞈ ve tehꞈ hk'e te lawˬ ve yoˬ ce. Nawˬ ve te ve chi hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, nyi awˬ hpu hpehˇ mehˆ cuˉ ve pehˬ hpu pehˬ laꞈ nawꞈ ve, zuhˬ dawˬ fiˍ dawˬ ve, maꞈ teuˬ maꞈ tiˇ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ kaꞈ chi ngaˬ g'oˇ haˍ, haˍ paˇ leh haˍ hpaꞈ shaˉ chaw ngaˇ cuˬ leh ngaˇ paˇ shiˍ ceh ngaˬ g'oˇ a ngaˬ kuiˬ a k'oˆ leh lawˬ ve pa taw leh ce. Chi hk'e pa taw leh Shaˍ pa nuˇ yawˇ aꞈ piˇ taˉ ve yoˬ ce. Yawˇ haꞈ yuˬ ve leh, hk'e pa taw leh hk'e te k'o, shaˉ caˆ kuˬ meuˇ sheuˆ ve yaˇ shiˍ duˬ shiˍ leh meh naˬ hkawˇ lawˬ hk'aˇ, shaˍ g'aꞈ paˆ chaw caˇ yaꞈ la ve, yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ hkawˇ lawˬ hk'aˇ te leh bon, lawˇ tuˇ te leh awˬ mawˇ, meh chaoˉ te ve leh awˬ mawˇ, lawˇ caꞈ tawˍ te g'a leh, naˬ hk'oˆ uiˍ ceˬ hk'aˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ la ve yoˬ. Nyi ma teˇ peˆ g'aˇ yawˇ teh sha na ve, shaˉ caˆ kuˬ meuˇ sheuˆ tehꞈ k'oˆ leh maˇ te, maˇ tanˇ te tehꞈ ve cawˬ ve yoˬ ce. Cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh shawˍ taˉ la ve yoˬ ce. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ g'aꞈ hpaˆ chaw caˇ leh, oˇ, vaˇ caꞈ tawˍ k'oˆ ve juˇ naˬ hk'oˆ uiˍ k'o, yaꞈ shehˆ, shehˆ paˇ shiˉ htaꞈ chehˇ ve aꞈ yawˇ g'a shiˍ ve yoˬ ce. Shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh bawˆ leh, oˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ paˇ a shaꞈ peuˬ tcuh ve yoˬ ce. Oˇ kaꞈ peuˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkui g'aꞈ chaw k'ai leh ca mawˬ ve yoˬ ce. Yaꞈ shehˆ oˇ ve shaw laˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma ca le hk'e k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ shaˍ kuiˬ chaw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, oˇ shaˍ mvuhˇ shaˍ ve yaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw leh, hk'e k'o nyi leh awˬ mvuhˇ shaˍ lawˬ leh, nawˬ mvuhˇ naˬ hk'oˆ aꞈ ciˉ ca k'oˆ piˇ haꞈ. Shaˍ tcuhˇ ngaˇ tcuhˇ caˇ k'oˆ piˇ aꞈ, bvuhˬ hk'aˇ paˍ yaꞈ nyi awˬ loˍ jaˇ k'oˆ piˇ aꞈ k'oˆ leh, awˬ mvuhˇ kaꞈ ciˉ ca k'oˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve, yawˇ aꞈ kehˬ vaˬ kehˬ ve awˬ cuˇ hk'aw chehˇ aw, cuˇ teˇ peuˬ ca lawˬ na e shaˍ k'oˆ leh cuˇ ca na ve yoˬ ce. Cuˇ hk'aw nyiˇ g'aˇ chehˇ ve yoˬ ce. Oˇ, hpu hpaˇ paˍ k'oˆ ve shaˍ ceh hk'a te leh nyi iˉ kaˆ kuiˬ k'oˆ laˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve ce. Oˇ, taˇ ca k'ai, ceh hk'aˬ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ kuiˬ ve hk'aw te g'a e. Ngaˬ suh nyi awˬ teˇ cawˬ luˉ k'oe tiˉ caˇ leh nyi awˬ tuˉ chi kaꞈ g'aꞈ k'aw leh yaꞈ k'aw teˇ toˇ kaꞈ kuˬ g'oˆ teˇ maˬ kuˬ kuˬ teˇ htaˇ kaꞈ biˆ baˬ k'oˆ leh nyi awˬ shiˉ htaꞈ chehˇ ve, yawˇ g'aꞈ kehˉ ngaˬ g'a-oˬ, nawˬ taˇ ca k'ai hkeuꞈ ve ce yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, tawˇ shaˍ tawˇ maˇ hawˇ leh ca htuꞈ piˇ-a k'oˆ piˇ leh ca htuꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lonˉ mvuh lehˬ taˆ la ve yoˬ law ce. Taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, maˇ heˆ law mehˍ. Bvuhˬ hpaˇ paˍ chi awˬ g'a ve law k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, bvuhˬ hpaˇ paˍ nawˬ meh iˉ kaˆ kuˬ iˉ kaˆ g'a ve law yaˇ oˬ, ceuˬ hkanˍ leh aˬ miˍ kuˬ aˬ miˍ g'a ve law yaˇ oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˆ k'awꞈ g'a tehˆ leh chaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˬ, ngaˬ yaꞈ nyi lehˬ awˬ yanˇ k'awꞈ taˆ e ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ k'awꞈ taˆ e ve k'awꞈ hpfuhˆ e ve awˬ yanˇ gaˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve chi awˬ hk'e, shawˉ pawˍ k'o awˬ hk'e ngaˬ jehˇ ve yoˬ tehꞈ, ce ve ka ve shaˍ g'aˇ kaꞈ maˇ caˇ, kanˉ kaꞈ maˇ te, yaꞈ nyi shiˉ htaꞈ ve tehꞈ, chi teˇ nyi peuˬ geuˬ k'o, yaꞈ nyi shaˉ laˆ te leh taˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˇ ve yoˬ. Shaˉ laˆ te leh taˇ ve chi, nawˬ kaꞈ ngaˬ hk'e te gaˇ ve yoˬ k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi peuˬ, shawˉ pawˍ g'aˇ jehˇ peuˬ, hk'aˬ nyi awˬ teˇ nyi k'o laˬ-oꞈ. Suhˆ teˇ hteh g'a yaˇ htawˇ tawˆ taˆ leh, vaˇ teˇ hteh g'a yaˇ htawˇ tawˆ taˆ leh, suhˆ teˇ dawehˇ g'a yaˇ htawˇ yuˬ laˇ laˬ k'oˆ leh, oˇ teˇ pa shehˆ g'aˇ tawˇ yaw taˇ piˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw taˇ piˇ. Awˬ nyi oˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve, vaˇ shiˍ vaˇ naˆ laˬ ve, yawˇ hk'aˆ k'oˍ shiˉ htaꞈ chehˇ ve maˇ tawˆ g'a ce. Shaˉ caˆ k'oˍ mvuhˇ shiˉ kaꞈ maˇ te hehˉ hk'e k'oˆ leh, yawˇ lehˬ maˇ taˆ e ve yoˬ ce. Shawˉ pawˍ hk'e gaˬ leh, mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ te leh k'ai nyi ve yoˬ ce. K'ai nyi ve yoˬ. K'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ te-oˬ law ce, nawˬ maˇ te a nyi htaˇ ka tiꞈ teh daꞈ ve, nawˬ maˇ te maˇ laˬ le k'oˆ piˇ na ve ce. Oˇ, a nyi k'oˆ ve vaˇ shiˍ vaˇ naˆ jaˇ leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ jaˇ leh, nawˬ maˇ te taw maˇ laˬ ve hk'e k'oˆ ve, nyi nyi nawˬ ka tiꞈ ceh hk'e yawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ yoˬ ce. Yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ ve te k'oˆ k'o, yaꞈ nyi g'a te ve, hk'aˬ hk'e taw naˆ hk'aˬ hk'e taw kuiˬ hk'aˬ hk'e taw tuˬ htawˇ k'a yuˬ ve te ve, chi hk'e pa taw leh yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, eˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh awˬ nu paˉ lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ve yoˬ. Nawˬ taˆ e k'o taˆ e, nawˬ yehˬ e k'o yehˬ e ve, hk'a dehꞈ caˉ leh awˬ jeˬ laˇ, k'oˆ laˇ shiˍ k'oˆ leh k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, eˬ, k'awꞈ k'oꞈ e leh awˬ tuˬ k'awꞈ g'a jeˆ loˬ, chi hk'e chi hk'a k'awꞈ k'aꞈ taˉ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ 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 hk'a dehꞈ ca taˉ leh, awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la htaˇ, awˬ jaw teˇ jaw k'awꞈ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ lehˬ laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ leh teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi oˇ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ baꞈ ngaˇ baꞈ hk'ai maˍ ve, tuˇ caˇ va caˇ ve hk'ai maˍ ve, yaꞈ nyi hk'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ha ngaˇ ha kaꞈ hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ ce. Mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ tawˆ la ve ce. Hk'e teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ caˆ k'oˍ mvuhˇ shiˉ kaꞈ kawˆ jaˇ leh chi ve yoˬ ce. Chi taˆ e ve teˇ pawˆ chi taˆ e ve htawˇ teˇ ceuˬ gaˬ ve yoˬ ce. Nyiˇ pawˆ chi taˆ e htawˇ nyiˇ ceuˬ. Hk'e te te leh taˆ taˆ ve yaꞈ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ ce. Hk'e pa taw leh yawˇ taꞈ pehˇ shaw shaˉ caˆ suh ve teˇ g'aˇ lehˬ, shaˉ caˆ hk'aˬ hk'e gaˬ k'o chi hk'e gaˬ ve yoˬ ce. Yawˇ nuˉ maˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ maˇ gaˬ. Maˇ gaˬ leh, oˇ shaˉ caˆ-oˬ, hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ k'oˆ hk'e k'oˆ leh, eˬ, aꞈ miˬ ma teˇ peˆ vaˆ yaꞈ nyi bon maˍ shiˉ maˍ tuˬ ve miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ jaˇ. Iˉ taˇ htaꞈ chehˇ-oˆ mawˇ bon k'awꞈ maꞈ loˬ tawˍ lehˬ meuˇ leh k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi biˇ ve teˇ nyi htaˇ yawˇ miˬ ma k'awꞈ chuˆ la ve yoˬ tehꞈ tawˇ hkawˇ yaw taˇ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e pa taw leh hk'e te k'o nawˬ ve awˬ shiˉ aˬ htoꞈ ma maˇ laˇ tuˬ ve htawˇ, peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ naˆ-e teˇ maˬ leh kaˇ hoˆ teˇ maˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Paˍ naˆ-e dawˆ leh awˬ hk'e kaˇ hoˆ teˇ maˬ taˆ a k'o kaꞈ shu awˬ taˇ laˇ ve, chi ve caˇ leh shu tuˬ kaꞈ taˇ laˇ g'uˬ chi ve aꞈ g'uˇ caˇ leh bon hk'a leh naꞈ piˇ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e pa taw leh hk'e te k'o chi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ mvuhˇ tehˬ hawˉ hpawˇ co-e ve yoˬ ce. Miˬ ma haꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi ve awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hawˉ hpawˇ co-e ve yoˬ ce. Hk'e k'o shaˉ caˆ k'oˍ mvuhˇ sheuˆ miˬ ma k'awꞈ chuˆ la g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ, toˇ mehˆ toˇ htawꞈ nyi tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ hkawˇ yaw taˇ la ve yoˬ. Toˇ mehˆ toˇ htawꞈ tawˆ ve chi g'a kaˇ ve yoˬ ce. Chi ve hkui toˇ mehˆ toˇ htawꞈ tawˆ leh awˬ hkawˇ bvuhˬ ve chi g'a kaˇ ve yoˬ k'o ce. Kaꞈ laˇ ci g'a kaꞈ, hk'e k'o awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw nyi ca hk'e gaˬ la ve pa taw leh hk'e te k'o, aˬ sheh chaw mawˇ uˉ hpu k'aw ce k'aw paˉ htaˇ tawˇ hkawˇ yaw a laˇ ve, mvuhˇ hk'e hk'a chaw miˬ hk'e hk'a g'aꞈ ca htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kuiˉ la ve, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kuiˉ la ve lehˬ, ha ma k'oˍ ha tuˬ ve, laꞈ k'aˉ nu a nyi leh miˬ chaˇ maˇ dawꞈ k'o, awˬ ce ca kuiˉ la ve teˇ yanˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve ce. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kuiˉ la ve aˉ htaw hpeuꞈ kaꞈ tawˍ pehꞈ hpeh nyi miˬ chaˇ maˇ dawꞈ k'o, awˬ ceh ca puiˉ la ve teˇ yanˇ yoˬ. Chi teˇ yanˇ, chi teˇ yanˇ lehˬ, vaꞈ hpfuhˇ vaꞈ law hui, g'aˆ hpfuhˇ g'aˆ law hui, chi hk'e htaˇ k'o, shaˍ tiꞈ shaˍ maˍ te leh, a shu yawˇ liˇ yawˇ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le, shaˍ tiꞈ te leh lawˬ leh, hk'a lehˬ k'awꞈ chehˇ sha chehˇ k'awꞈ nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ ciˍ yaˍ leh awˬ k'awꞈ gu leh G'uiˬsha k'awꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ, hk'e te dawˇ mawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui chi hkui a viˉ a nyi hk'aˬ tiꞈ chi te hk'aˬ hk'e chi laˆ vaˆ htawˇ, shiˍ ve hk'e nyi awˬ hto keu jiˬ keu taˍ ve yoˬ ce. Caˇ kehˉ k'awꞈ shiˍ ve k'o, htawˇ hk'aˬ hto caˇ jiˬ caˇ daꞈ leh hto keu jiˬ keu leh mvuhˇ miˬ teˇ peˆ chaw yaˇ na yuˬ tawˇ yuˬ tuˬ ve, hk'a lehˬ hto laˇ jiˬ laˇ tuˬ ve htawˇ, nyi ma chi teˇ peˆ vaˆ nyi naˉ laˇ uiˍ chaw ceuˬ awˬ k'awꞈ tuˬ ve yoˬ ce. Tuˬ ve naˉ laˇ uiˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve awˬ mehˆ awˬ behꞈ cawˬ ve maˇ leh, hk'e teˇ hkui g'a caˉ oˇ ve pa taw leh ce, nyi ma hk'aw dawˇ pawˍ leh, nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ leh, nyi te te laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaꞈ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui hk'aˇ caˆ k'oˍ meuˇ sheuˍ, miˬ ma chehˇ htaˇ caˍ g'aꞈ hpaˆ chaw caˇ ve, k'awꞈ uˉ k'awꞈ nyi nyi ve, nyi ma hteˇ ve cheu ve, nyi ma cawˇ ve, chaw hk'e oˇ hk'e nyi ma maˇ luˬ, nyi ma maˇ g'uˆ puiˉ leh nyi ma nuˇ mehˍ hk'aˬ yuˬ puiˉ ve pa taw leh, chaw yaˇ yaˇ hu duˬ hu leh nyi awˬ to caˇ maˇ caˇ shaˍ g'aꞈ hpaˇ chaw caˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a taˆ k'oꞈ yaˇ ve leh, ce shaˉ caˆ k'oˍ meuˇ sheuˍ leh, miˬ ma k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e dawˇ ve pa taw leh, ce ngaˬ hui kuˬ laˇ oˇ yaˇ laˇ kuˬ, kuˬ laˇ oˇ yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ, lawˇ nyi k'o kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ce ka tiꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A sheh teˇ hkui shaˉ caˆ mvuhˇ maꞈ kanˇ paˆ tehꞈ leh mvuhˇ maꞈ taˆ e htaˇ, lawˇ nyi teˇ nyi taˆ e ve leh, lawˇ hk'awꞈ lawˇ nyi k'awꞈ biˇ la htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, lawˇ nyi teˇ nyi k'o, ka tiꞈ htaꞈ leh awˬ hk'e maˇ gaˬ sheˍ ve kaꞈ taˍ chehˇ leh, leuˉ e ve kaꞈ taˍ chehˇ leh, nyi oˇ ve htaꞈ ka tiꞈ chehˇ leh, taˉ cawˬ hk'e le chehˇ cawˇ chehˇ ve yoˬ. Ce chi hk'e pa taw leh, yawˇ jiˇ hkui nyiˇ hinˉ hk'awꞈ biˇ la k'oˆ ve shu chaw uiˍ chaw mvuh miˬguiˬ a shaꞈ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve htawˇ, nyiˇ hinˉ hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw mawˇ hkawˇ lawˇ hk'awꞈ lawˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw leh, ce teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e maˇ cawˇ maˇ hteˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ taˇ te-oˬ ce. Awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ ngaˇ taˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ ce. Chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e ve le ngaˇ ceuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ dawˬ ve teˇ ceuˬ, zuhˬ dawˬ ve nyiˇ ceuˬ, maꞈ tehˬ te ve shehˆ ceuˬ, shu mawˇ hk'awˇ ve teˇ awˇ ceuˬ, leh shu miˇ shu yaˇ yaˍ ve teˇ maˬ ceuˬ nyiˇ maˬ te ve teˇ ceuˬ, chi ve ngaˇ ceuˬ chi ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a leh, shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ ce. Loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e mi la teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ ciˍ yaꞈ la htaˇ lehˬ, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve hk'a maˇ te k'o ce, tawˬ leˉ teˇ hpaˇ k'ai kaꞈ maˇ biˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw leh oˇ hk'e tcuh leh ngaˬ hui tawˇ taˍ ve pa taw, teˇ hu teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ, na yuˬ tawˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ hto maˍ laˇ gaˇ ve teˇ hk'e yoˬ ce.